o kotor rathar di wa kotor rathar dingke rathede tongmano maya sa angkai sungguh rabon para bekak tangnani lama sia ayang siar pirok kasuka angke sungno ayang hasar man sibi sar ni cilkok di angkai sungguh kuluk ti karnani hai angkai neng khaleda tongnai mak khalayau sa angkai neng o burarong neng rompri tu mira abor jotona dolsi ini sagata borok tongthugui mai songbicar nai biya tongthugui lama sapre nai biya Yogi rohdi ini siapa? Angbor ni dai tu nak hari rohdi. Karena dai nai di bor non parau thang jembat mana ino. Apur obuni pore no ani bekawo wan sungma phaja. Sungma pulis bonor no sabrung burung nirapota leri manja jaya. Nogo poribar protekta nukung thugi to pori rimiap le. Abur no ani kawo wan sungma phaja morno te kisa bus kanggo tu phai bai nai gari gura ni lama rok tari nai kaisa parawo thansa hangkale sung somoyo pulis phaiken ke bo o parano guri thangmano share ke phaibo parano guri thangmano sung yang hatai bakha gile thangmaya obo wan sugui nai naikha abon pore paraste este mani chodri kaisa tongo sata paranike sata chodri engkai netarno saka engkai sinpok naya ni sawo bujiga engkai saljan kai o dikolowo latha tuinai sema phaijuwa je phaya bujak nai nai heda latha tui je chodri borok tu phaya saprak jak nai hini keno hukum na kai latha no kiri jangi phaibe ka o diklo heda ora sego koto tongo moto ompini salka babag jadiba engkang saka salka parah kena sala aga yaba khorob laika heda komor yaba khorob nai ro abur pore sung uchi thanginai bloko salka para khamani record khlaika tini no sorkari babe security kha salka para haidiba ke bo ko khalimaliya sung borok manusu thui thangmano hainai te bosrai haro kintu salka para tungsinai haidiba na engkai obutui haino sung je kuno somoyo kaisani dukho bedona dukho saya nugya nukhangkai tai development kori hingkai sung kaisana hamdang mukti hingkai sakthari ma phailai ma chuba lainai tini salka parani apro sung imang nugui meya oro current phayan hnai sung imang nugui meya oro tui phayan hnai haidiba ang Udaipura waisa tongpur waisa phaithang baika apro Udaipura additional SP tongmani ke apro ngap ADM songrong bai phainai boro sabun nogo jani gari go phainai kongrok phainai ni gari go na kai mo sungkuno rajniti ni boktobyo ya sungkuno neta buya tamkhai sini khawole norong ni bagai hamjang mungku pelung tongo engkai o hamjang mung no sungno soperi phayo norok no sung ase kebangma rang bandel rimaya phano sungo masingo norok sungmunya kisisa tung khe tongkhai sungno le kisa muju khlayan haidiba na engkai abon baginai no sung je tukmani jotono kisa misa okra chakra sinoro tongnai sar songro jotono phaileka ani char salka para manai lai sinai hnika engkai tini jotono nukha jotono khakchangma mankha engkai o sujugo halka para buyang ni phaika bahikeng khabor bo jotono saiman baika engkai sung bisi koklai laya engkai haibano sakau sungui tongnai doya khalima bai samjan ukuluk tongnai dabai drukha tanai re khai sungja kokke haije abono narak laino sakai kai buro thanglai nai ang saka mo ani imang ni hatai omor se map phaile gani norok engkai jotono au phaisinai ani logya pro video tongmani tirat be borma bobo diri finance tongmani khatong khaja bobo kisa misa komolo pai rohoka bika engkai norno jotono hamdang mani bagine no sungtini ma phailo